Kherrata, ville kabyle connue pour ses paysages montagneux, ses sources, mais surtout pour une terrible date. Le 8 mai 1945, date d'un massacre perpétré par la France. Alors qu'un vent de révolte commence à souffler sur l'Algérie, des manifestations nationalistes s'organisent, mais la France les étouffe violemment. À Sétif, Guelma et Kherrata, elle opprime, tue et jette une partie des corps dans les gorges de la ville, depuis ce pont, le pont de Hanouz. 70 ans plus tard, qu'est devenue Kherrata? Une ville marquée par son histoire. Tout rappelle le 8 mai, des monuments aux morts aux fresques historiques. Les habitants aussi en parlent beaucoup aujourd'hui, même s'ils n'ont pas connu ce drame, et chacun y va de sa version. Le 8 mai 45 كاينه خراطة سطيف قدمه. هذا هو هذا هي. وعلاش؟ 45 mais دوكا الاحتفال وين؟ في عنابه. اسمح لي نقول لك. Oui. وعلاش خراطه وقالمة وسطيف؟ Parce que les Tracts ما فرقوهمش اليهود. Mais خراطه ما عندهاش. اسمح لي خاطر كاينين رجال. ها؟ كاينين. خراطه ما عندهاش رجال، شكون اللي يوقف؟ كاين، non، اسمح لي. عندي جدي مجاهد، عندي جدي شهيد. Non، اسمع نقول لك وهي parce que اليهود باش يفرقوا les Tracts ضربوهم اليهود، لعبوهم بالدراهم. يعني حكى لي واحد، ماشي ما على باليش انايا. اه ومن بعد من غير خراطه. Il faut dire que pour ce 70e anniversaire, la ville a rénové ses lieux de mémoire, repeint les trottoirs et nettoyé les gorges remplies d'ordures habituellement, où à quelques mètres à peine, une décharge géante pollue la région depuis des années. Mais après cette date anniversaire, Kherrata croulera à nouveau sous la saleté et l'oubli. Pour certains habitants, cette obsession de la mémoire est presque agaçante, car à trop y penser, la ville est restée bloquée dans ce passé. Mes ancêtres جدودي ماتوا لهنا في 45 وبزاف et après 60 سنه نلقاها مازالها كيما هكا. كان نولي انا l'archive تاع فرنسا، نولي l'archive تاع فرنسا، les photos، نلقى باللي خراطه كانت خير من واش راهي دوكا. وثاني حاجه، انا ثقافه تاع 8 mai 45، انا je suis contre تجيني غير في 8 mai 45 باه تصبغ les trottoirs ولا دير لي عسا هكا ولا واش. 8 mai 45 ça veut dire اغرس لي ديك الثقافه. علاه ماتوا مجاهدين؟ علاه ما الشهداء؟ علاه ماتوا على جال البلاد؟ باه تطور، ماش باه تفوندي الارض. C'est ça le problème. انا كي تجيني غير في 8 mai 45 تصور لي عفسه ولا دير لي هكا événement هكا عفسه ولا تروطوار، ولا يجي مسيو هذاك تاع عباده ويقول لك نحن قمنا ودرنا. لازم نديروا تاع شويه التنميه في البلاصه هذه، ميته ميته. انا je suis sûr باللي ساعه البوزيد le premier اللي مات في 45 واللي d'origine منا، لو كان ينوض يلقى باللي خلاها كيما راهي، يلقى باللي مازالها كيما خلاها، c'est يقول ما نموتش. Une frustration qui détourne les habitants de cette date anniversaire, lassés d'un honneur superficiel. Kherrata n'est devenu finalement qu'un lieu de passage pour les voyageurs qui se rendent à Béjaïa, où quelques touristes s'arrêtent de temps en temps pour une photo, respirer l'air. Kherrata semble n'être devenue qu'une simple ville du souvenir.